Salam-salam, shout out rekasan mangda sentimental aya dan so darling kulayakeun. Salamat ku dengka pemakada ko mga request akeun. Selamat man koma raga gusto mga nguda taman koma biton hadi une di mga pelalambu sesaurang isau dapat na kate sa pamakin ganyo satu tangka ini bun sudi katian demanana subuh sutuhan tanida pawengan na guda kalembe satela sa kate sa pakin ganyo mga idol sa wassalam.
Amin.